Dvni rø du we Gvray mòngkà nø Yohan lèga 15 to 18 ciq kèní 21 ciq hø. Rvgaqí svngō rà we. Rvgaqí namaq svng shèngō vtnøng kvt nø namaq svng shvni mèshèngōnøng dvgvp ngà svng shèngō we svng èshánøng. Namaq nø rvgaqò èínøng pv̀n í nìnø rvgaq nø angò rì svng shóngshì døni namaq svng gø èshòngnøng nì we íe. Inìgø namaq nø rvgaqò rì mèínøng. Ngàí namaq svng rvgaq kèní rvcv̄ng bǿshà rvt rvgaqí namaq svng shèngōnøng we íe. Vshuq nø angkàng mvdv̀m té ring we mø̀í wvng namaq svng ngàí vl bǿshà kà svng mècǿngnøng. Angmaqí ngà svng dvng nàré nganøng nø namaq svng gø nàré aqnønge. Angmaqí ngà kà svng cv̄nò nìnø namaq kà svng gø cv̄n lóngòe. Inìgø ngà svng dvzv́r dakngà pè svng angmaqí mvsháò rvt ngà bø̀ng rvtnø yadv́ng pv̀n shvngbe angmaqí namaq svng èwà vtnønge. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.